Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor azadi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jomi Arkanor báiyain, bóinain, imandar, mumin, mujahed. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi yián ti de asé Rohingya Support Group buli hoiyaré hók dinor morot asé, et goijjé de dahá zar hodún báiyain di. Tóile hotábattára yó hoó no zar. Aziya diyan ekkán hotá hoóm buliyaré erada goijjó mor báiyain, honókkan bec kom failé maf gorí diba deri báiyain, insán hoó diba de beggín hátagar, kosúr bon hátagar. Te héçe bútore añára Ruáingga zat zibá asé híba ebbere sifiror mazé eriya. Héçe bútore muiyó asó mor báiyain, maf gorí diba. Te diyan dui kisímma maincóre de asé, duwá maincór mouzur mazé hotá hín hoó zar. Uggúa maincé hoódde, ARSA zoriya dec báinge. Te híba uggúa Ruáingga koumor fáajer eriya. Te ar uggúa maincé hoódde, nobir de asé, jihádot dóilla jihád óito añára nogoittám né. Saiyó ya. Toi nobiye jihád keéngorí goijjé? Nuás noforiyaré, ruza nodóriyaré jihád goijjé né? Noó goró to. Nobiye jihád goijjé de ódore fañs ottó nuás foriyaré, ruza dóriyaré, zokát diyaré, hój goríyaré, eçé mazé dinul Islam arkán zedún asé hín beggín goríyaré, gorár mazé jihád goijjé de. Toi yíayo ARSA yó dode, alekine, eçé muhaddisin ókkol asé, háfezul Kuran asé, aimmaye masajid asé, toi de asé ki nam hoó, nekkar dindar mumin manúic asé, ódode Kuran ar de hádisor rucni loiyaré héndilla gorí jihád gorédde. Toi ubátti gom noládduwa, zibáye nobiye zeéngorí jihád goijjé, añára óde asé nobir jihádor dóilla óito buliyaré añára yó goittám de eri. Toi aijja 7 bosór de ARSA nile, ARSA ye Arkanor mazé larái gorédde. Tui aijja 70 bosór mula boc faiyós de, 70 bosór bocór mazé nobiye goijjé de héngorí jihád tui nogoillí goi de. Ya goródde hítararé ethék gorór, goródde hítarar gus marór hánnak. Toi tui kiyólla no gorós? Tui de nobir kessú no zanos. Nobir zindigir kessú wakiya nái, Kuran hádisor kessú wakiya nái. Tui de sifir manúic. Tui kiyólla ettór hamor de asé dhábba lagor? Toi tuiyó no goródde óile, ar zone goródde hítararé ethék goródde óile, tui insán né? Tor bútore insánor salahiyot asé né? Tóile nizoré nizottí buzá foribó de hondilla. Bálai gorí nofaillé burai óile nogorón, yián hádisor muhúm. Hádisor mazé asé de hondilla, tuñí honó ekkán bála hamor bálai gorí nofaródde óile, híyanor gus nomaijjó, burai nogoijjó. Óine, toi yá tuáñre Allaye kobul nogoré, tuñí de asé ki nam hoó, golot rastat asó de, hédayotor uore tuñí nuaiyó de, hétolla Allaye tuáñre hédayot node, bála ham goríbolla toufik node, Allaye kobul nogoré. Toi lekin zaré kobul goijjé híba de gorér. Óine, tóile nobir torika zendilla, Allar hukum Kuranor mazé zendilla, héndilla motabek jihád gorér. Tuñí nogorór, tuñí nozor. Tuáñttú zano nomager, malo nomager, toóu tuñí de asé gus marór, toóu tuñí bála manúic niya. Hóde ki hoódde? Hóde nobiye zeéngorí jihád goijjé añára héndilla óito buli añára yó goittám de eri. Hóde Indiya azad goijjé de moloiye, Pakistan azad goijjé de moloiye, Bangladec azad goijjé de moloiye, saiyó ya. Ki hol hotá hodún bazai dera nafaki hotá. Muhammad Ali Jinnah Pakistanor de asé ki nam hoó, gujjailla Pakistanor azad tuliye de Muhammad Ali Jinnah. Indiyare azad tuliye de asé Mahatma Gandhi, Indira Gandhi óine. Tóile de asé ki nam hoó, héçe moloi hoçé accíl. Moloir hamdordi hára théng di solti nor mazé kóloiya, sit nofaile, kurusi nofaile ulda hoiya, gus maroiya. Moloir ham ki de? Kurusi nofaile, thiañr buda lon nofaile, háram hái nofaille, tar monzokká motabek noóile, essát beimanor fáçot, essát munafekor fáçot, essát muminor fáçot, moloir ham to héndilla. Saiyó ya. Óre azad goijjé ezzone bazader ar hoda hotá hoi. Toi héntolla buli mor báiyain, Allaye beggúnore hédayot douk, endilla gumra hotá nohoibá, iín ma faida nohoibá. Tuñí foñsá de híyan fáisala oizar goi de. Tuñí gumra de híyan fáisala oizar goi de. Tuñí hozaiya de híyan fáisala oizar goi de. Tóile ela ar uggúa maincé ki hoór? Hóde ARSA ye hóde dec báinge héen hoór. Tui de asé 80 bosór foijjonto uñíto forito no zoriya. ARSA ye ze dec báinge héen hoór, e de asé goru dóñca. Ó goru dóñc gumra, tui 80 bosór uñíto forito no zoriya, toré mariyaré birbijja gorí di félaiyé. Mog Bormar terrorist dini báiye. Tóile ARSA ye bordac gorí nofari, toré uggúa gúñri lati maijjé dé, ekká tham ói zagói na, úñc osé na héen hoiyaré, toré úñc gorí diyé dé, toré seton gorí diyé dé. ARSA ye toré dhoóñr bálai goijjé. Tui zindigit héçe uggúa gulir dana fúçai no faros, uggúa kurá sura, dase moris sura, baiyon sura, Mogoré tui dase ekkán keñc hári no faros. 24 gónta Aikkafor mazé, Cottor mazé, Foktur mazé, Mempiyar mazé, Tandur mazé, héndilla dase, eda Mongdur mazé, Busidongor mazé, Rasidongor mazé, Mog terrorist ókkole 24 gónta toré súri maredde, kotol goredde, guli maredde, kulail maredde, 24 gónta dhahañti goredde. Tui Mog terrorist ore, Borma terrorist ore ki gorí faijjós? Ó hoózaiye anarí, me ARSA duc doódde, nafakor fua nafak. Hoózaiye anarí, tottí de Allar uore iman nái, tui de din nobuzós. Toré uñíte fórai rakí birbijja gorí diyé dé, ARSA ye bordac gorí nofari, toré lati mari uñciyar gorí diyé dé. Ham osé na hálar goru suda, uñíte giyar yosé hoiyaré. Buzón né? Borma mullukor mazé NUG ye, CDM, CRPH, PDF e mariyaré tolthoilla gorí de asé, kinafó kobor mazé di félaidde, héçe ARSA giyé dé nihi? Eé? Mog bagiye toré baricá mac hále, nonna nonna masum ókkol loi, burá maa ókkol loi, juwan bóinain ókkolóre dóri dóri nizai zená gorédde, burá maa ókkolóre dabai ocúd háito nodi, rasta buçá zongolot bizai bizai mari félaidde, burá baf ókkolóre rasta buçá dase mari félaidde, híin ARSA ye goijjé dé né? Itará target loiyé dé 80 bosór age lóti. Tui uñíte fori de ónor zoriya, tui goru suda biyakol ónor zoriya, gorur ahól tor bútore golonor zoriya, tui de asé híin hoi no faredde. ARSA iman ola de hétolla, ARSA himmot ola de hétolla, ARSA de asé demak ola de hétolla, ARSAr iman pakka de hétolla, toré lati mari uñciyar gorí diyé dé. Tham osé na goru suda, uñíte giyar yosé hoiyaré. Kela toré de birbijja gorí di félaiyé. Tor birbijja híin fuñsí félaibolla, toré mouka gorí diyé dé. Ze goru sudaye zettí zettí hoóra, oinno oinno decótti hoóddiya, ar hán naggana ARSA ma duc lagóddiya, e goru suda saittíñgiya ókkolóre homóddiya. Aam maincóre homódde noó mor báiyain. Hálar goru suda toré uñíte fóraiyaré, birbijja goríyaré, hótom gorí di, koborot di félaidde, híyan ARSA ye dekí toré lati mariyaré uñciyar gorí diyé dé. Tham osé na. Nodehór, Arkanor zominor mazé ek uza de asé ki nam hoó, bagfail ola de asé, nimiri ola de asé ki nam hoó, bagor de asé, fucák loiyaré de asé ki nam hoó, boro boro hátiyar ókkol maredde ARSA ye. Haré maredde, toré maredde né? Tui kiyólla muhálafa gorór hán nak? Alekíne dec báñgiya, Ataulla dec báñgiya hén hoiyaré, goru suda anarí, saittíñga januar, tui kiyólla de asé hán nagane gal maror? Zeçé héçe gal no maris. Beiman óiyer koborot zabi de. Koborot beiman óiyer zabi de. Ruáingga hoóde híin beggín musolman noó, beggín de jonnoti noó. Héçe gair musulim asé, héçe munafek asé, héçe nafak asé, héçe de asé ki nam hoó dui hárar théng di soltinor mazí asé, héçe háram halal forók gorí no fare de héndilla januaror dóilla saittíñga januaror ahól ola manúic asé. Héçe bútore tuiyó yá. Ze ARSAr duc dóre hán naka, tui uñíte fori táikko sóra, toré Mog Borma terrorist e mari birbijja gorí diyé. Uitará bordac gorí no fare iman ola ókkole. Toré lati mari diyé dé. Uc ói zagói na, tham ói zagói na, tesó sana bili ói, toré lati mari diyé dé. Goru sudar fua goru suda, hotá híin buzís na. Kiyólla bekar hotá galot híni olos. Eé? Ehón Mog Borma terrorist Arkane di dai, dai, ide hobar né? Hár mari loiyaré, tor mari loiyaré né? Tui maijjós dé né? Ar hon beiman ókkole maijjé dé? Bangladecór mazé eto dhilla fathi uçí gunda boniyaré nizor koumoré hálak gorédde. Dase ki nam hoó Bangladecór mazé uñíte furiyaré dase birbijja gorá dedde. Bangaliré mara baiyaré, hé goru suda ókkolor ahól faiyedde né? Hé beiman nafak ókkolor ahól faiyedde né? Uciyar kiyólla aijjó noór. Hókkor fúañti ai. Hókkor dawot diya zar, hókkor fúañti ai. Hókkor fúañti no aiyódde óile, hálas, Feroinnar moot óibo, Nomurutor moot óibo, Abu Jaillar moot óibo, Ubaiya bin Holofor moot óibo. Tor, yián mani lois. Allar Rosul hók, Allah hók, Allar Rosul hók, Allar din hók, Allar dinor uore ai. Nobir torika motafe ai. No buzós, sáhaba keramor zindigir uore ai. Allar nobir zindigir uore ai. Allar nobir zindigi óilde lorai. Sáhaba keramor zindigi óilde lorai. Lorai mani ebadot. Muhálafa no goris, muhálafa no goris, bekar hotá, anari hotá, gumra hotá hín no hois. Te acá gorí de añí de asé, añár hotá gín de asé tui buijjós buliyaré. Ze ARSA ye dec báñgi hoór, ze de asé nobir de asé ki nam hoó, jihadot dóilla óito na añára zaitam, héen hoiyaré ze gus mari anari hotá hoóra, ze de asé ki nam hoó ARSAr bazai dóra dec báñgi buli hoi, e gumra toré homot diya. Uciyar zagói, gom zagói, gumra hotá no hois. duniyar fura koumor laánot tor uore óibo. 2012 mazé añáráre zulúm cúru goijjé. Yar agottú toó boóut zulúm goijjé hoiyé dé fúinni, becá-becí musólman ókkol haitté dé fúinni. Añárár Cosmadit 2012 dóri cúru óiye, kessú nojuwan maiyafuaindóre dóri loi zaiyóre Hadir Billar Mappar mazé zil tinnúa maiyafuain Nalboinnar. Ítararé de asé lenda fuñda buá goráitto, ítarar zorurot fura goittó thaime thaime. Kintu uggúa maiyafua de asé añárar udángor Mohammod Dhilor mazé giyói goi sur gorí. Te maiyafua íba de asé ek góror mazé giyé maincé hoó suwar diyé. Hé thaimor mazé takaza goijjíl de, yálla añára uggúa musólmanor torfóttun uggúa átiyar dórinna uggúa faitam, añáráre milai de, héen hoiyóre takaza goijjíl, Allar hañsé foiras goijjíl. Allaye yían kobul goijjé. Toi wafat uggúa foida óiye. Háfez Ataullaye aiyóre mehénnot gorí zettór mazé ham cúru goijjé, éttor mazé ehón ki hoiló? Óde añárattú saman nái, añára jihad goillé cóhid no óiyum, héen hoitó. Zettór mazé saman foida óiye, zar zar moto tete luwai giyé. Filhál labaris saman. 2012 age ki hoitó? Añárattún age saman zura foribó. Zura foribó hoi, zubane hoó hoi táile ham no óibo to. صرف کہیں سے کہیں چلتا ہے کام، کام کرنے کو ہمت چاہیے۔ Hoó hoi táile ham no solibó. Ham goríbolla himmot zuran sa. Zok. Zettór mazé mara cúru, munafek, nefak mani palit, Farsi mazé hoóde palit, palit hoóde nafak. Te nafak ókkole ki hoór? Hoóde añárattún saman zura foribó. Añára eçe cóhid goille, añára eçe de asé jihad goille cóhid no óiyum. Héen hoiyóre no lamer. Ehón saman zettór mazé labaris óiye, ehón zar zar moto tete nizam ki gorér? Mok Bormar loi ottór óiye, Mok Bormaye de asé raite dine zulum goijjé gorér, ar zará ottór óiye hítararé fumbol marer, toi taráre moza lage. Monni farar mazé, Cowezar mazé, endilla Mondur erda geredar mazé ze manúic ín de asé zulum háiye, yar hotó din age doriyar mazé báicce, moijjé. Tóile hé erda gerede fara hín de asé ARSA, yáni ARSA re support goittó. ARSA accíl, zettór mazé ítarare support goré de dekí ítara niyeli giyói. ARSA re bát uddá no der, faní uddá no der. ARSA zettór mazé héçe asé, baade Mok bagi aiyóre de asé héçe laimmé, zettór mazé mara cúru, ARSA ye ki gorér? Lenda lenda maiyafuain ókkolor sotór sar, honnár mazé cúna luwaijjé, thiañ luwaijjé, hín sar. ARSA hoóde hín, ARSA ttún ezzon uddá basi no faittó. ARSA ye koume buzíbolla bóli taráre hékmotan muhúllat dil di. Toi koume de asé buzók, yían uggúa taráre imtihán goijjíl de ARSA ye. Tará yían, taráttun yían de asé dilot, demakot nái toó. Hé imtihán yíanor mazé ítara endilla fél giyé de, 0-0 ói giyé. Híyanor zoriya koume de asé, omá hók jamat ibá na, héen hoiyóre toba istekfar gorí, ARSA re agottú aró support gorér. Tóile munafek hoóde iíne zeén mone hoó hoi faribó, zeén mone hoó gorí faribó. Allaye akól diyé, akól mutabek sola foribó, hók batel sini fara foribó. Hók batel sini no fare de úba óilde insán no. Mog Bormaye añáráre zulum gorí aiyér de, añárar bafdada dóri. Zulum Mogor áte gorá. Hé Mogolloi añára ottór óiyore dec lobolla cesta goijjílam. Mane, baade Mog híne añáráre beca beci maijjé. Ar suk ókkolore ziya. Toi tarálloi ottór. Etolla Kuran hádisor zará ultha goijjé, soillé, gorér, iínor beizzotir la intaha. Kessú thaim muhúlla táke deri. Endilla de asé, firai nai ki no goré né? Ótoile ítara de asé gorok ógil goi, yá ítara gorok ógil goi. Ar sókkol dhufi giyé goi. Etolla beca beci afsúsor hotá, añára musolmanor nam diyére, añára de asé eén ken gorír, endilla kafir no goríbo de endilla ken gorír. Tá kessúye buzí no faró, óde ARSA ye bóle aijja lorai goijjé, eén goitó. Tará dabai sodoror mazé de asé, no bonile montor ezzone ezzone maramari goittó de.